ekipa Ministériu Obras Públiku tenke proativu iha terrenu, nune'e bele responde kedas situasaun emerjénsia ruma ne'ebé akontese bainhira tempu udan. Sesta-feira ne'e, deputada bankada PLP, Hermenegilda da Costa Laurentina hateten, nonu governu iha polítika ne'ebé di'ak, tuir planu iha Orsamentu Jerál Estadu 2024, ne'ebé foin lalais Parlamentu Nasionál aprova. Ho tempu udan hanesan akontese daudaun ne'e, nia husu Ministériu Obras Públika tenke servisu ho di'ak liután. Governu investe osan ba iha IGAD para bele atu utiliza ekipamentu hirak ne'e ba iha ita-nia komunidade sira, apoiu ita-nia komunidade sira ho ita-nia povu sira iha áreas remotas, no mós iha situasaun sira emerjénsia. Ne'ebé ha'u hanoin iha tempu udan ne'e, papél Obras Públikas, Ministériu Obras Públikas, liuliu instituisaun ne'ebé maka iha tutela iha Obras Públikas ne'e, oke, sira mak tenke iha proativu iha terrenu, liuliu haree mós ba iha fatin risku sira, la'ós iha Dili laran de'it, maibé iha territóriu laran tomak iha Timor-Leste, liuliu munisípiu sira ne'ebé maka agora daudaun ita hotu akompaña, liuliu iha Ermera, dalan ne'ebé mak grave tebetebes, ida-ne'e, ita-nia komunidade sira, liuliu sira ne'ebé mak uza kareta motór, difisil ba sira. Tuir nia, tenke destaka uluk mákina pezadu sira iha fatin sira ne'ebé mak iha risku ba dezastre naturais, nune'e bainhira tempu udan bele utiliza mákina pezadu sira ne'ebé iha ona hodi la hamosu engarrafamentu, tantu iha kapitál Dili no iha munisípiu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.